Composer des jardinières ou des potées soi-même, croyez-moi, rien de plus simple. C'est comme réaliser un bon petit plat qu'on maîtrise parfaitement, on finit par le faire les yeux fermés. Alors pour mettre en scène vos plantes, il va falloir leur recréer un nouvel habitat très confortable. Les étapes sont très simples, c'est un peu comme la bonne vieille recette de grand-mère, c'est inratable. Suivez ce pas à pas, résultat garanti. Dépoter chaque plante de son pot ou de son godet. Démêler éventuellement le chignon racinaire. Immergez la plante dans une bassine remplie d'eau et attendez qu'il n'y ait plus de bulles d'air, signe que la motte est bien détrempée. En attendant, préparons le contenant qui est l'élément indispensable. Veillez bien à ce que celui-ci soit percé pour favoriser l'évacuation de l'eau en excès. Alors tout d'abord, installez une couche de billes d'argile sur environ 2 à 3 cm d'épaisseur. Les billes d'argile assureront un bon drainage. Pour l'étape suivante, découpez un feutre de drainage aux dimensions légèrement supérieures par rapport à celles de votre contenant, ce qui vous permettra de faire un petit retour tout au bord de votre contenant. Positionnez le feutre de drainage sur les billes d'argile. L'intérêt de ce feutre de drainage, c'est qu'il évitera au terreau de passer dans les billes d'argile et donc de s'évacuer. Mais le feutre de drainage, en revanche, laissera passer l'eau excédentaire. Remplissez votre contenant à peu près aux 3/4 de sa hauteur avec du terreau adapté aux plantes sélectionnées. En fonction de la dimension de votre contenant, utilisez le transplantoir pour disposer le terreau ou bien méthode un peu plus radicale, versez directement le terreau. Passons à la plantation. Alors déterminez l'emplacement de la plante la plus importante que vous souhaitez travailler dans votre composition. Donc ici ce phormium. Alors veillez à ne pas enterrer le collet de la plante, c'est-à-dire ici la base. Puis complétez avec du terreau et répétez cette opération pour chaque plante. Vous pourrez toujours rajouter du terreau une fois que vous aurez installez tous vos végétaux, tassez bien pour que les racines de la plante soient bien en contact avec le terreau et répétez cette opération pour chaque plante. Dans notre cas, nous avons travaillé en premier la plante la plus graphique et qui avait le volume le plus important. Suivront les végétaux de plus petite taille. Répétez cette opération pour tous les végétaux sélectionnés en essayant d'harmoniser les volumes, les textures, les coloris et les périodes de floraison. Petit plus de ma recette pour une jardinière exceptionnelle, pensez à réserver un petit espace, pas forcément très grand, dans lequel vous allez planter des bulbes, alors des bulbes à floraison printanière ou à floraison estivale. Dans notre cas, il s'agira de bulbes à floraison printanière. Alors pour les bulbes, toujours le même principe, il faut les planter à une profondeur d'environ 2 ou 3 fois leur hauteur. Toujours la petite pousse vers le ciel et planter de manière relativement serrée, compacte, pour obtenir un très bel effet. Alors, utilisez un plantoir à bulbes qui fait tout le travail pour vous. Comme après toute plantation, il est très important d'arroser copieusement. En ce qui me concerne, je suis encore dans ma cuisine, alors je me réserve cette étape dès que cette jardinière sera installée
sur mon balcon. Une fois que vous avez arrosé, vous pouvez procéder à un surfaçage. C'est très simple. Il vous suffit d'ajouter une couche très fine d'un paillis. Alors, il peut s'agir de pouzzolane, il peut s'agir d'ardoise. En ce qui nous concerne ici, nous avons de l'écorce de pin maritime ou encore de la paillette de lin ou des petits copeaux de bois. C'est à vous de voir. Disposez-le en couches très fines, surtout pour ne pas empêcher les bulbes de pointer le bout de leur nez. Vos bulbes sont plantés mais ne sont pas encore fleuris. Alors un petit conseil, disposez des étiquettes qui vous permettront de vous souvenir de leur emplacement. Votre potée est prête, il ne vous reste plus qu'à l'installer sur votre terrasse. Dernier petit conseil, ne la posez jamais directement à même le sol. Utilisez des petites cales ou bien un support à roulettes.